Tano itano, Ilovi, Masaku na ngalĩko sya kũndũ kwĩtawa Kajiado, Meru, Embu, Mbeere, ngalĩko sya Makima, Mwea. 100.4 ithimo sya FM nĩ ngalĩko sya Mwingi, ngalĩko sya Tana River na ngalĩko sya Kitui County kwa ũnene. Makueni nĩ 100.5 na ngalĩko sya Kibwezi na Mũtitũ wa Ndei. Ĩsaa ya mbee ya kĩlungu kya ngethi sya Watinda Ata. Na nakũtavya nakwĩa, ũmũnthĩ nthĩnĩ wa ĩsaa ya kelĩ ya kĩlungu kya ngethi sya Watinda Ata, yo twĩtha tũikũlany'a kana kwĩ ndũũ sya kawaida, ndũũ sya kawaida ila ũkethĩa yu mũndũ mũka na mũndũũme mai ndũũ nĩ ma ex, lakini ve kĩndũ kĩtawa ndũũ ya kawaida. Okay, nĩtwaumaniwe ĩ, na yu twĩthaa twĩ o ndũũ, lakini ndũũ ya kawaida. Wĩ na ex waku, ĩsaa ya kelĩ twĩtha tũikũlany'a, wĩ na ex waku, ve kĩndũ kĩtawa ndũũ ya kawaida. Esu nĩ maũndũ ma ĩsaa ya kelĩ. Ĩsaa ya katatũ, kumenucha, kumenucha. Apenzi ma kundi, maunto na maupendo, nĩitha ndĩmũsukumĩa mo kwĩsĩla kamemeni ka wasya wa Mũkamba wa w'o. Vaa nĩ Mbaitũ FM, masyĩtwa makwa nĩtawa Mwela na nĩ wa town, na nĩ mũvea vyũ kũendeea na kũkwatĩthya kameme ka Mbaitũ FM na kwĩtĩkĩla wasya wa Mũkamba w'o. Mũkamba ũla wĩsĩ kana mũndũ wĩ kĩndũ nĩ kyake. Na nũndũ ithyĩ nĩtũeleetwe nesa ki kana andũ maitũ nĩmo thayũ witũ, nĩkyo kĩtumi tũwetea etha nĩ maũvoo o ũndũ tũkwenda, yani ũndũ we mwene ũkwenda ũmakwate. Etha nĩ wathi ũla weetya, lasima ũkakwata. Yani kĩla kĩendee, lasima tũkaũmanyĩthya kyo. Na nĩkyo kĩtumi ngũkwĩa, etha nũkwenda kũtũatĩĩa, enda katika YouTube, ũmanthe Mbaitũ FM. Na wamantha Mbaitũ FM, tafadhali subscribe, na ũivinyĩa kakengele ke vau. Wavinyĩa kakengele yu, kĩla kĩndũ kyonthe kyeekĩwa nĩ Mbaitũ FM katika YouTube, ũkethaa ũkyona wa mbee. Number two, enda katika Instagram, mantha Mbaitũ FM. Tũfollow nĩ kana ũmanyae, wonae Watinda Ata yĩkawa ata, wĩa nĩ wĩa. Amũka na Mbaitũ, kĩla show yĩkawa ata. Na katika Twitter handle yitũ nĩ @MbaitũFM. Facebook fan page, Mbaitũ FM, the radio station. Ĩsu nĩ mĩtambo ya wasya wa Mũkamba wa w'o, na twĩsĩ mũndũ akolaw'a too nĩ kĩthuma kya ng'ombe yake. Mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric, wathi wĩtawa Yesũ Vingilitia. Ĩtina wa vau, mũndũ w'othe ũkwenda mbesa kũkata tiketi nĩ UTO nĩ kĩtau kya kũtulwa nĩ ĩvia kĩtawa kyaũ? Tena ikyo kĩtawa kyaũ? Answer yaku, make sure nĩwandĩka na capital letter na nĩ oyu, ũtũme kwa 40525.